Þessi þáttur í áskrift. Ef þú vilt hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon, skástrík eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. Ég ætla bara að bjóða þér velkomna. Takk fyrir. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að hafa mig. Þetta bara, ég veit ekki hvað erum við búin að fresta þessu, nei, já, við erum bara búin að fresta þessu einu sinni. Já, einu sinni. Það yfirleitt nefnilega þegar fólk kemur, það hérna, það búið að senda í sókví, örugglega svona fjóru sinnum og ég var bara, þú veist, ég fekk á einni viku þegar þú, hérna, þegar þú komst ekki, já. Þá var fjóru aðri sem beili og ég var bara... Bara með ekkert þá vikuna bara. Já. Nei, ég hef aldrei lent í sótkví, samt. Hefur aldrei lent í sótkví? Ekki einu sinni, 7/13. Ok, en þú ert bólusett? Já. Já? Full bólusett, sko. Ég vil segja fólk bara já. Ég samt bólusett. Það ekki leiðar merki hér. Nei, hvernig hefur það? Ég var fín. Það ekki. Jú. Gott að eru komin í sófan. Já, það ekki. Jú. Ég sá að mig sko, hérna, maður getur alltaf fylgsaldur reglulega með þér á hérna, samfélagsmiðlum, því þú ert mjög opin þar. Mm-hmm. Þú deilir mjög mikið, bara svona það sem ert að ganga gegnum, það sem í gangi, og ef það heyrist ekki lengi frá þér, þá svona uppdatera fólk. Já. Sem ég finnst oft, sko, ég tengi svona við því að stundum finnst maður eins og maður, mann langar að gera, og líka eins og maður svona þurfi smá að gera það. Já, algjörlega. Að hérna, bara eitthvað svona, ég ekki alveg horfin, þú veist, ég var bara að ganga gegnum þetta. Nákvæmlega. En, og fólk stundum að senda þér skilabóð, sartu hægt eða... Nei, ég held að segja alveg orðið svona frekar svona augljóst, þú veist, ég búin að gera þetta svo lengi, að hérna, að svona einhvern veginn láta vita, ég held að segja líka bara svona hluta því bara hvernig ég fungara, þú veist, ég svona ótrúlega hreinskilin einstaklingur og mér finnst hluti af því bæði, þú veist, því falla og flotta sem að þú veist, að sjá og birta sjálfur á samfélagsmeðlum, mér finnst það líka svo mikil partur af því að sýna þessa hlið og hérna, Og ég einhvern veginn bara frá því að byrja, þá bara var þetta alltaf hluti á mér, sko. Líka maður finnur líka að maður svona í raun að hjálpa öðrum líka bara með því að tala með það og... Algjörlega. Og hérna, en líka, þú hefur verið svona að deila mjög svona persónlegum hlutum. Bara svona, sem ég held að margir tengi við að margir að ganga gegnum, bara veikindi og, þú veist, andleg heilsa, áföll, allt þetta... Og hérna, þú varst nýbúin að vera að tala það að þú varst í, hérna, hvað, lyfjagjöf, eða ekki? Svona játn? Jú, passar. Jú, ég fekk hérna játngjöf eftir ég átti strákið minn. Þá já. Bara misti ég svo mikið játn. Þannig að hérna, bara, já, ég var bara sína negluna mína flagnaðar og... er það bara ekki sem gerist þegar maður... Já, þú veist, þetta víst hluti af þessu. Og hérna, nei, bara skilur alls konar svona kvillar og fólk bara svo margir kvillar sem að við erum að díla við bara dagstæðlega, sem við tölum ekkert við erum ekkert að segja fólki, kannski við séum hérna, með hausverk og sjóntruflanir og þú veist, bara alls konar kvilla. Nei, með þú fólk oft svona þú veist, já, hvað er hún að sækja einhverja vorkun eða hvað, þú veist, svona áður fyrir fannst með það vera svolítið svona væpið. Já. Núna þetta orðið meira bara svona, ok, þú veist, takk fyrir að segja frá, ég líka upplöða þetta. Já. Það líka öðruvísi sko nálgun núna kannski á þá. Við erum kannski orðin svona meðvitað það hvernig við erum að setja fram hlutina. Og fyrir mér það alltaf þannig að hérna, og ég held að segja bara hluti af svona vissri markasetningu sem kannski svolítið skrítið líka að segja þessu samengi, en við erum alltaf að fylgja fólki og fylgjast með hvað fólki er að gera þú veist, þegar við getum einhvern veginn tengt og einhvern veginn nýtt okkur það líka sjálf, sko. Þannig að þar kemur líka svolítið svona inn á það, sko. Þú varst líka ein af svona fyrstu sem byrjar að tala, eða allan sem ég sá, sem byrjar að tala hérna, geðsjúkdóma. Já. Mér fannst það ekkit, það voru ekkit margir á þeim tíma sem voru, eða fannst nei, mér, sko. Nei, ég reyndar alveg saman að því, sko. Og það var alveg bara svolítið svona einmitt fyrir sjálfum líka, sko. Það var, hérna. hvað er langt síðan aftur? Það er... Það segi ekki bara 2017-18 eða eitthvað svo leiði, cirka. En já, ég náttúrulega bara, mér fannst alltaf fyrst einhvern veginn auðveldar að tala kvíða minn, en svo þegar komaði að tala að ég veri með bæpólar 2, að þá einhvern veginn var það miklu erfiðara, en núna finnst mér það alls ekki, sko. Nei, hérna. Núna er þetta bara orðið, þú veist, svo ótrúlega, sem er bara algengt að fólk tala þetta. Já, og fólk líka bara, þú veist, upplega kannski þessa hluti og maður að fá sent og spyrja bara, heyrðu, ég svolítið ráðvilt hérna því að ég fór sjálfi gegnum ótrúlega erfiðan tíma því að ég var að, hérna,
var að finna lækni og var í alls konar lyfjum eftir bara mörg áföll og bara gjörsulega hrundi ég og hérna bara þurfti virkilega á því að halda bara að vera með gott læknateymi en það sem gerist að ég bara hjá heimilslækni og hann bara útvegaði mér alls konar lyf og svo allt í einu ég komin 11 töflur og ég allt í einu bara á þeim stað ég bara að grátbiðum að láta leggja mig inn á geðdeild af því ég gat gjörsulega ekki meir og svo bara kemur í ljós að þessi lyfjakokteil sem var búið að setja saman fyrir mig hann passaði bara ekki saman hann átti aldrei, þú veist, það voru lyfarnar sem stanguðist á, sko og þá var þetta, þú veist, er ekki alltaf þú veist, það bara, já, kvíðalyf og svo eru þunglindislyf og svo þessi lyf og þú veist og til að geta sofnað og deyfa þetta og taugalyf og allt þetta þannig hérna, og svo var ég mynd að, þú veist, einhvern styrum líka ég sem slamaðist, hérna mitt eins og Silvía talaði hér já, ekki svona alvarlega kannski, eða svona mikið eins og hún sko en hérna fekk svona vottaði þannig hérna en þetta einmitt máli, þetta bara það virðist vera svo erfitt að fá greiningu einhvern veginn finnst mér út af því að oft eru sko svona einhverjar aukaverkanir að það sem maður að sko, hvað segir maður hérna einkenni sem maður að fá eru oft svo lík einhverjum, þú veist, líkt þunglindi, líkt, þú veist, maður kannski meðalveg þunglindi, maður þungur, en því ekki endilega maður sé eitthvað, kannski, eina sem að sé þunglindi. Já, já, algjörlega, ég tengi alveg við það, ég meni, ég var sjálfgreind með þunglindi þegar var 19 ára og þú veist, það alltaf byrjaði bara þannig að, hérna, ég svaf svo mikið og þá átti ég alltaf bara að fara í hérna fíknefnapróf og þú veist, einhvern veginn svona, þá var hlutinni líka alltaf öðru sér heldur núna. Nú er þetta miklu opnari í umræðinu og allt það, sko. En það held ég bara mjög algengt að hérna, og ég hef líka talað það, að mér finnst mjög óeðlilegt að vera alltaf bara í beinni tengingu við heimilislækni. Af hverju ferði ekki til geðlæknis? Af hverju ferði ekki beinni til geðlæknis eins og þú myndir gera og myndir vera, ef þú heyrir illa, eitthvað að heyrninni þinn, þá ferðu til hálsnum að eyrnalæknis ekki. Þú veist, þetta bara basic fyrir mér að hérna, að leita til eitthvað sem að er sérhæfis í þessu, sko. Og það verðist þú ógeðslega erfitt að fá þessa greiningu því að það alltaf bara fyrst hort á, ég mann fyrst þegar ég var að finna ykkur svona einkenni, mér fannst þeim svo að væri ekki allt í góðu, að það bara, já, þú veist, hreyfðu þig og drekktu mikið vatn og þú veist, reynda, þú veist, gera eitthvað og eitthvað. Og hérna, og sett mann á eitthvað svona bráðabirra lyf, þú veist, kvíðalyf eða þunglindislyf. Algjörlega. Og síðan bara einhvern veginn nenni margar standi í svo lengur, eða þú veist. Nei, svo geturðu bara fengið og það bara nú tala ég fyrir mitt leiti. Ég get bara á sín tíma get ég bara hringt í læknirinn og hérna og hann þurfti ekki eins og hitta mig. Þú veist, hann bara upp og skrifaði lyfskilru. Þú gerir þetta ekki þegar bara búin að vera einkaþjálfur og hann hittir við ekki og veit ekki hvað prógram þar, heldur hann bara heldur áfram á sama prógraminu. Þetta er rauninni fáralegt, sko. Einmitt. Og þú, þegar þú varst að tala þetta, þá talar að þú færir í svona hægðir eða svona hérna hvað segir maður þú veist já bara hátt upp og svo bara maníu og svo auðlindi, eða svona auðlindi kallast það held ég þá bara ferðu langt niður líka eða þunglindi það er náttúrulega orðað þannig líka og þegar það kannski meira viðurkennt þú veist hægt að sjá kannski þunglindi því maníurnar mér finnst oft fólk vera svona já ég var bara algjör í maníu þarna einhvern veginn eða þú veist ég veit og svo erfitt einhvern veginn að skilgreina hvað það að fara í maníu það er ekki bara að vera eitthvað svona þú veist, eitthvað. Nei og þetta rosalega mikið notað á einmitt, mér finnst stundum alveg pínu erfitt að hlusta á eitthvað svona þú veist, hætti eða eitthvað skilur þú veist, það bara eitthvað podcast og bara já, já, bara einhverju maníu kasti að þrýfa heima hjá mér ég var alveg verið maníu kasti það sem ég hef gert hluti sem ég langaði bara algjörlega að taka tilbaka og hluti sem ég var bara ekki á staðnum og ekki ég sjálf og allt þetta. Kannski ekki alveg þú veist, fólk er ekki alveg að tengja hvað, einmitt þess að segir, hvað felst í því að vera í maníu, sko. Er maður, þegar maður í maníu, líður manni, þú veist, vel, eða þú veist, upplifur maður eins og veit maður, er maður meðutur að maður sé í maníu? Núna í dag er ég meðutur, sko. Ég var það náttúrulega ekki. Nei.